Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqnavluf nae yamawr joe mirnae laqkhaq caer mya daef lawr. Yawqnavluf jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma. Iqnan nar วันที่ 16 bala ghoeqsiq siq-anr baenae arlawq nar teumirnae yawqnavluf nae heulof-aer aerma heujawr lafkhoer maqjoe nar, haqnav jawq laer maqjoe nga siq laq. Laer yawqnavluf nae jawrnar-euq วันจันทร์ nan yamawr joe mirnae arlawq laqkhaq caer mya nar, noeqkeuv duidui mya. Ircuf bidanq pymq-eu hawr nae mirbyav bibyav taeq-euq maqaer, aerma nar, yawhawmawr ngae hu hu laer lawr, hu laer mq nar mqpaq aer nya mya nar, yawqha navluf-anr baenae khanqlanr luf ma laer nar, guiqlanq sharcaw naeqluf ma. Haqngeur jeq laer tiqjeq laer maqcawba nya khawfni guiqlanq sharcaw naeqluf ma arlawr gar, haqmawr lar, tsawrhaq lawqmur aerma byov shir-eu lor lawr lawr yawduimaf-aer myaq nga lawr nar teumirnae, teu gharduq guiqlanq sharcaw-eu tsaq nga nar teumirnae khaqnawv arsaq saq-aer ngae khawfni guiqlanq sharcaw naeq taef-a arlawr nar teumirnae, haeqgar heukawv tafler-awr nae aqtsawrhaq saqluf zanqluf-eu gar cawba mawf nya laer nar khawfni, haeqgar yaerdawq khawf nymr yawqha le-awr nae maqbif ler nya aqsur-anr bif-ir paq maqsiq laer noeq-eu ngeur nar, gar yaerdawq khawf nymr baenae aerlef nya taef-a arlawr nar, aerlef aerlef-aer, aqjeq paq nga, maeqtsoeq lawqmur jav nar maeqtsoeq bifnaeq le lor laer ghae ghae ni jav nga nar teumirnae, heudeuq yur-awr nae, aerma tiqjeq dm maqpar jav, tiqjeq zmq maqpar jav deuq-anr bae bifnaeq ler-eu gharduq laer yur uiq luf nga nar teumirnae gar aerlef nya-awr nae bifnaeq le nya taef-a arlawr nar teumirnae, nymrcif heulof-aer bisiq bigaq khawf ngeur ma lawr arlawr nar nymr laf-anr taq yawqha navluf-anr bae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq arlawr yawqha navluf jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma. Heulof-aer aryamq lafkhoer khawf lawr aerma nar teumirnae-eu, aqdui ha, aerma siqsaq paw khawf nar tiqjeq noeqtmq khar maqpar za nga laer khawfni aernya nga lawr arlawr gar yamawr-eu deuq nar, aerma ghawqmya ghaq noeq taef-a yaerdawq khawf nymr lawr nar maqdanq lar laq laer lawr, yaerbof dzawle-eu jav maer laq laer maqsiq-aer narhaq lef mae lawr lawr nar, dzawle nya mae lawr yaerdawq khawf nymr baenae ircuf maqdanq lar de arlawr gar heukaq-anr bae maqlar-euq ya nar, myaqmyaq nar gawr ircuf yoer-eu khoerkaq-anr lawr lawrdzmr lawqmur jav-eu khoerkaq-anr baenae nga nar teumirnae-eu heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr nar maqdanq-a de arlawr nar teumirnae yaerbof jawr-eu ปกติ laer dzaw ma laer teulof bisiq bigaq ma lawr arlawr gar saqlaq maqbur dawr khawfni ประชาสัมพันธ์ khoer maqyur davlaf naeq-a siq lawr aerkhawfni, aerma janrghaq-anr nae tafdawq ghaq nae yurdav naeqlaf ma laer teulof-aer ma lawr nar nymr aerlawr aqsur-aq sartsaf-eu lmqmr sartsaf dzeur-eu laer lawr ngar, ngar jir ni-euq sartsaf ma arlawr aqdirha tiqghaq tirghaq sartsaf-eu kar-euq aqdirha cawqcawq taf, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu aryamq arlawr nar teumirnae, awqsoe saqlaq daqir lar naeq-aer khawf mawrdzoer nga lawr arlawr nar yawduimaf muiq mya nar teumirnae, heu aryamq lafkhoer khawfni aerma tiqghaq tirghaq sartsaf-eu-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer tov kurcawq ma arlawr. Nymrcif khawfni aerma, nymrcif nar deuvma shif-anr baenae keuvler nga lawr. Deuvma shif nar jeq garkawv nga nar, mrshawr-eu hawr nae lavshawr-eu laer garkawv-anr tafler nga lawr nar teumirnae-eu, aqdirha heu nyiq kawv-anr, nyiq kawv maqngeur nar heu nyiq dawq-anr baenae ghaq yurgeuf lar ma nymrcif lawr. Nawr aqsur ghaq le laer aer-eu heudmq-anr nae aer ma. Caertawv geuf ma de lawr ngar jir ni-eu sartsaf sartsaf ghae laf-awr nae aer ma. Arjeq lafma tae lor aer ma. Teulof daef-awr nae tiqghaq tirghaq sartsaf ghae yawqha siqnya tsawrhaq กดไลค์ กดแชร์ laer aermawf-eu geuf nga lawr arlawr. Nar teumirnae-eu tiqghaq tirghaq sartsaf ghae-awr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq ma aer ma. Ok, ngar sartsaf dzeur maqle nar, guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar bofdav laf nya taef-a. Kaqnuqba arsaq saq-ir ngae guiqlanq sharcaw jeq jir jav taef-a arlawr. Aqdirha aqmyanmyan ngae sharcaw lof-aer aer ma nar teumirnae, sheuqaer lof-air ircuf danqlar byav byav teu hmq nar-aq, hu, taef maqngeur nga arlawr nar teumirnae, gawqjawq gawqdmr-anr baenae haw nar, laer nga laer, yarsaq-anr baenae lawr gar ghawqmanr kaq gar jawr nae haw nar de, darbof dae taq gar haw nar de, yarsaq-anr baenae cawqtaef jav gar dur nga. Cawqtaef laer lawr ghawqmyavni jav gar dur nga. Yawner yawner laer byav ka taq-euq khoer lawr, khoermanr kaq gar nae haw heulof mawrlar ngeur nar, taef taef-aer byav-euq maqngeur nga laer tov lof-aer mawrlar nga lawr nar teumirnae-eu, aqdui ha guiqlanq yawkhav khav-aer bi sharcaw mawf mya. Nar teumirnae aqdui aqkaq zaq khawfni, aqdui aqkaq ngar jaeq myaq myaq danrtav bae jawr mirnae-eu, mirbyaf byaf tanqkhmq nmr-aq yawduima-aer deuq ler-eu mae arlawr nar. Aerkhawfni tiqghae tiqyamq lafkhoer heulof jav lawr hawrkhawf, aqdui noeqshaq-eu ardzaeq-aer maqya myaqni gharduq laer yashar cawq nga lawr. Yeqsur Kali aer-eu aqyawf-anr baenae shar ngae tiqjawr aer ma, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bae nuisar of-eu jeq shar ngae, tsawrhaqzaq maqaer nya paq-aer ghae-eu nuisar of-eu jeq aqyawf bifnaeq ma laer aertaq mae. Nar teumirnae aqdui teugar noeqtmq taq-awr jan-eu lafkhoer Miqyaer-anr baenae nuisar of-eu jeq shar nae jawr kar-euq arlawr. Aqdui ha aqyawf nae aer-eu lof-aer tsawrhaqzaq maqaer nya paq-aer ghae nuisar of-eu jeq aqyawf bifnaeq laf taef-a arlawr. Zanqler taef-a garjir paw jawr tsawrhaq deuq hawq-anr laf ngae arlawr. Nawq ngaq-eu daefzir-anr baenae, ok, mar nymrcif-aer nya lafkhoer-eu gar jawrduq-anr bae le-anr ma. Nawr aqsur ghaq le laer aer-eu jawrduq heudmq lafkhoer-awr, nawr aqsur ghaq le laer aer gar bae dzawdeuv shif-anr baenae, mrshawr-eu hawr-eu lavshawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawr nymrcif dzawgeuf ma. Mar nymq-mr aryamq tiq aqyawf-anr nae guiqlanq shar mawf mya. Tiqkawv lof-aer nuima tiqshir-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de ngaq ha nymq aryamq lafkhoer heu-anr sharnoeq haw ma. Ngaq ha heu aryamq meuq-eu lafkhoer maqaer, danrtav-anr maqaer, Miqyaer-or ngaq ha gardzaq garkawv heu puq luf mya. Heu baqdanae Miqyaer-or hae yagaq khawfni jav mya, yawqha mawrdo-anr lavnar lavsaef-eu laer jawr-eu aqjeq mirnae nga aernar, mirtsaq khoertav javluf-eu pyurshuir myawqganq deuq byovjir-awr nae, noeqtmq jeq maqpar jav, ardanq baepar luf-eu, yabaepar nya laer noeqshaq lafkhoer jawrluf-eu aryamq lafkhoer bae, Miqyaer-or nawr hawmawr naeqlaf. Miqyaer-or ngaq ha-euq gharduq nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nawr javmya luf-eu mae. Teumirnae ngaq ha noeqtmq nya, Miqyaer-or nawr ghawqshaq gaq naeqlaf. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif aryamq lafkhoer mrshawr-awr nae lavshawr garkawv-anr tafler-awr nae ngaq ha ghaq yurgeuf ma. Nawq nae oe-eu yawshuif shuif laer ghae-eu, yaqshiq tsawrganr yawshuif shuif laer ghae-eu jeq panmaeq-eu jeq khawfni zanyani cawba naeqlaf. Ngaq ha ghanrcae jawr nae maeqnaeq laf-eu ghaq nawr pyeuf-awr nae, ngaq ha-anr bae maeqnaeq tsofnaeq laf-eu ghaq nawr pyeuf naeqlaf. Nymrcif aryamq lafkhoer nawq lafkhoer naeq ma, nawq danqbae ghanrcae arsaq saq keuv jawr nae sheuqnaeq laf lawr laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Nymrcif aryamq lafkhoer aerma gar mrshawr-eu hawr nae lavshawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma. Nar aqmyan myan ngae lof-aer yaerbof pan-eu tsanr baenae, yaerbof pan laer tov lof ir ma. Arlawr nymrcif nar, arcuiv yapan nga laer haw ma. Aqjeq mirnae nga aernar, kakhof-eu jeq garkawv-anr tafler-a nae nar teumirnae, aqjox arnavni ghovshaw lar paq nga laer nymrcif dui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Arlawr aqter yurdav tawq-aq kanoba maqsaq lar paq-awr. Ok. Yawtir nga nae. Tiq ghaq tir ghaq saqcaf dzeur maqlor. Guiqlanq shar caw-eu jeq bof lef nya taef-a de arlawr. Kanoba arsaq saq-aer ngae guiqlanq shar caw ma. Nar hawr nae tersar yawcuiv myarlaf laer khawfni aer lef nya taef-a. Kanoba ngar arcuiv ngaeqkhav nya paq lawr, ngaeq ngaeq-aer ngaeq nar ngaq jer arcuiv cuiv laer ngaeq tir ngaeq tir irkhav nya le nar teumirnae noeqganr lar nar ngaeqkhav lar laer tov lof ir ma de arlawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu ma-iq nymrcif arlawr, mrshawr-eu hawr-eu lavshawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawr, ardanq bae-eu jeq laer taq nga. Yaerbof lafkhoer bae aqjox-aer aer-eu la? Mrshawr-eu hawr nae lavshawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawr, haeqgar awqshoe ardanq baelar nae aer-eu lof-aer yaerbof heu tsanr paw mawf nya. Aqjeq mirnae nga nar ardanq bae-eu tsanr pyeuf-eu mirnae lawr, aqgeu deuq bae-anr nga nar, Lormav sanqbof lafkhoer bae-anr nga. Lormav sanqbof deuvma 5 lawr, deuvyaq 16-anr nae 18 lafkhoer-anr nga de. Haeq laer aertaq nga. Khoeruqtaf, tsawrhaq tiq ghaq-aq, iqbax mr-euq mirnae pyeuflar-euq jeq khawf, yawqngaef-aer bif-eu lafsawq-anr maqdur-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, tiqpov mrbanq taef khawfni yawlaeq ngar-a laer yarkhaq darnaeq-euq gar yadaq-euq mae. Aerkhawf, ghawqmyani mrbanq-eu baqdanae yawqngaef-aer bif-eu lafsawq, yawqngaef-aer bif-eu lafsawq-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq bidov lar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq mrbanq lavlaeq-awr shir-euq jeq, Mrbanq lavlaeq-awr shir-euq jeq aqyawf-euq baqdanae uvlanr luf-eu ngeur nar-aq, Miqyaer-euq huiqdui manrdui dui-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafsawq za-eu tsawrhaq-aq ngeur dzaeq. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr daef-eu jeq-euq lafkhoer uvlanr taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq nae mrbanq lavlaeq-eu mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf yawlaeq ngar-a laer yarkhaq darnaeq-eu gar yadaq-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq tsaq-awr dawr-eu jeq mr-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf yawngaef-aer bif-eu lafsawq za-awr, mrshawr-eu jeq-euq lafkhoer yadaef-euq mae. Aqmeq. Yaerbof heu tsanr baenae hawngae, tsawrhaq tiq ghaq nae mrbanq mirnae, yawqghaq navluf-anr bae yarkhaq dartaq-euq laer mawrlar nga arlawr. Nar hawr nae tsawrhaq tiq ghaq nae mrshawr-euq baqda barnae, yawqghaq navluf shawrlarni aqkawq-aq za-eu laer arlawr, kakhof-eu jeq za-euq laer teugar mawrlar nga. Nar teumirnae, heugar yaerbof heu tsanr tae khawfni yawqha mawr ngae tiqjawr nymrcif kakhof-eu lavshawr-eu, mrshawr-eu lavshawr-eu garkawv-anr tafle mya lawr, saflar nawq ngaq-euq saflar garkawv. Nar teumirnae, arlawr haeq gar yaerbof heu tsanr bae hawngae, tsawrhaq tiq ghaq nae mrlaeq-eu baqda bar aer ngae jeq-awr, aqdui Aqdaq-anr baenae aer keuvluf ma. Aqdaq nar aqsurghaq nar, Aqdaq nar Miqyaer nae ardanq bae-euq ghaq, mqbae mir bae bae ngae tsawrhaq ardanq bae-euq ghaq, bae bae bae-euq ghaq pyeuf nga. Nar teumirnae aqkaq dawq tar bae bae bae-euq ghaq myav myav ir-awr, ardanq bae-euq ghaq pyeuf nga. Tsawrhaq gar nae Miqyaer nae bae-euq gar nae, nar teumirnae aqyawf nae tiq ghaq teughaq nae mrbanq baqdanae, arlawr, tsawrhaq dawqtawvluf yawlaeq nga laer yarkhaq bidar taq nga. Aerkhawfni, haeq gar guiqlanq yawdzanr baqdanae tsawrhaq tiq ghaq nae mrluiv-euq baqdanae yawqghaq navluf tsawrshawr laer pyeuflarni yarkhaq darnaeq nya-eu tiq ghaq jawr nga. Aqmeq. Nymrcif gar haw ka-iq ma. Tiq, mrshawr-eu jeq laer aer ngae, arlawr, Yeqsur-anr jan-awr saflar kakhof-eu jeq za-euq laer aermawf geuf nga lawr. Nar teumirnae mrshawr-eu jeq laer hmq bae aqter haw ma. Nymrcif nyiq nyiq hmq jav nga lawr. Mrshawr nae lavshawr, mrshawr-eu jeq hmq bae aqter haw ma. Mrshawr-eu jeq aer ngae tiqjawr, tiq, Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir-euq gar jan-anr deuq-eu saflar-anr mrshawr-awr kakhof-eu jeq biza-euq gar aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur bae jan-anr nae, Yeqsur nae kakhof-eu gar jan-eu deuq-anr bae, haeq teudeuq-anr bae aermawf geuf nga lawr. Kakhof-eu jeq tiqpov za-euq nar, li-anr maqbaw ni za-euq mae. Aqmeq. Gar heudawq nymrcif myaqmyaq ni yawkhav ya ja shaw-a lawr. Saflar kakhof-eu jeq za-euq-aq, yawmuiq jeq mr-euq mirnae za-euq kakhof-eu jeq za-euq-aq, yawmuiq jeq mr-euq mirnae maqza-aer maqpyeuf-ir nya-a. Arlawr nar teumirnae, haeq gar parya khof arcuiv arcuiv jeq arcuiv jeq, saflar kakhof-eu jeq za-euq-aq, yawmuiq jeq mr-euq mirnae za-euq maqngeur-eu mirnae, yawmuiq jeq maqmr-euq mirnae maqza-aer maqpyeuf-ir nya-a. Arlawr haeq gar heudawq baenae yawqha mawr nga. Kakhof-eu jeq-aq mr-eu shar gar nae maqtaf laer aqdui saqlaq saqlaq ma ghawqmya ghaq maeq gar yagaq mya lawr lawr. Nar teumirnae, yawmuiq jeq mr-euq mirnae kakhof jeq za-eu laer khawf maqaer nya. Nar, yawmuiq jeq maqmr-euq mirnae kakhof jeq maqza-a laer tov jir maqaer nya nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, kakhof jeq-aq mr-eu shar-eu baqda barnae za-eu jeq maqngeur-a laer yaerbof lafkhoer bae aertaq-a lawr nar nyiq, zanrdawq-aq, arlawr, pyawqhaw-anr dur-eu mae. Zanrdawq de pyawqhaw-anr bae dur-eu mae. Pyawqhaw-anr lavpav-euq nar, arcuiv cuiv taef-aer lavpav-euq khawf, paertsanr maqdof nya-eu lof-aer durni, zanrdawq-anr mrbanq-anr khawf, tiqdawq-anr mrbanq-eu baqdanae yawqdawq navluf-anr bae banqler-eu mae. Zanrdawq khofdawq nar tov lof ghae nga. Tiqdawq-anr bae mrbanq-eu nar, yawqdawq yawq-anr jir-euq kavtov ir nga, banq ir nga. Arlawr nar teumirnae, par hawtsaf-aer ma smr. Yeqsur Kali tiq ghaq maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-ir zanrdawq maqmr byan nya-a. Aqmeq. Gar heudawq-anr baenae arcuiv hawlar ma. Yeqsur Kali maqngeur nar, zanrdawq-anr bae tiq ghaq-iq maqmr byan nya. Aqdui zanrdawq khofdawq tserdawq siqnya nga-awr, ngar maqpar gui ma de, kharnawba ngar ni par ngir lar nar par ja siq. Aerkhawf aqdui heu tserdawq siqnya nga. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq-aq, armyavni janrdov lef taq maqsiq nya. Ngar ngae mya. Nar daqsaq lor maeq mae, jawrnavluf maeq mae. Aerkhawf gar jawrnavluf ngae mya. Zanrdawq khofdawq, zanrdawq-anr bae mrbyan nya-eu tiq ghaq jawr taef nga. Khoer-aq Yeqsur Kali. Teumirnae tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir-euq mae. Gar Lormav sanqbof khawf haw nya. Lormav sanqbof-eu khawf aer nya. Nar teumirnae-euq zanrdawq khofdawq-anr bae mrbyan nya Yeqsur tiq ghaq jawr taef. Aqjeq mirnae nga nar, Yeqsur-aq iqbax maqmr-a laer yaerbof lafkhoer boftaq mae lawr lawr. Nar teumirnae-euq zanrdawq khofdawq tsawrhaqzaq teu teumirnae iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer garmanr kaq-ir nga. Arlawr, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ngaq hoq pyeuf nga lawr. ข้อ 4 de, ข้อ 4, Lormav sanqbof deuvma 8 deuvyaq 16-anr nae 18, awqshoe aqduimaf nae, awqshoe nar tirhaq deuvma ngaq gui beu-awr. Deuvma 8 deuvyaq 16-anr nae 18 lafkhoer aer-eu, arlawr, aer-eu lof-aer, Yeqsur Kali kamq shir-euq mirnae aqdui mrshawr-eu jeq za-euq ma. Yeqsur Kali kamq shir-euq mirnae aqdui mrshawr-eu jeq za-euq ma. Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf ngae za-euq ma. Arlawr, aqdui saflar-aq yawjawf maqlaeq, yawbanq maqanr-aer shawrlar jir-euq ma. Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq zaqhuiq zaqnyir maqtserni yawqghaq navluf za-eu mae. Arlawr, kakhof-eu jeq teu Yeqsur bae kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf za nga. Zaqhuiq zaqnyir maqtserni. Teumirnae iqnan nawr uqduq tanqnymr le-eu, ngar uqduq tanqnymr le-eu, ngar, nawmaf zaq pyeuf nga uqduq tanqnymr maqlar haw ngir tov maqgeuf. Arlawr, aqjeq mirnae nga aernar, zaqhuiq zaqnyir maqtser nga. Arlawr, nar teumirnae aer-awq ni nymq nar beu zaq yawmyaq jawr, jeq jawr การจัดการ khawf ni javlar maeq lawr, rawir jawr-eu laer lawr, aqyawf ha-euq gharduq aqyawf ha-anr tsaqni laer janrnaeq taq jav nga lawr. Teu yawmuiq mae. Arlawr, bi le-awq, maq lavtsoeq ni bi le-awq. Arlawr, คิดถึงนะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึง เดี๋ยวไว้ว่างๆ จะโทรไปนะคะ Nar nymr pov-aq, awqshoe nar mrshawr-euq laer ngae, Yeqsur Kali nae mrshawr-euq hmq baenae aermawf geuf nga. Nawq-euq ngaq-euq saflar hmq-anr baenae, arlawr, nar-aer khawf ni nymr pov-aq, lavshawr-eu jeq-anr baenae hawle ma. Lavshawr-eu jeq-anr ngae tiqjawr nuima hawr-eu daefzir muiqlar parlar ni bi lavshawr-eu gar aermawf nga. Arlawr, awqshoe nar saflar hmq-anr baenae, saflar hmq nar-aq, gar ardanq baelar hmq baenae danqbae-a mya lawr. Kamq shir-eu jeq, kakhof-eu jeq teu smq mir nya mae laf laer hmq bae, aer-awq ni haeq gar bae paq aertaq nar, kakhof-eu jeq-aq aer ma, li-anr maqbaw ni zif-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr, nar nymr pov-aq lavshawr-eu jeq, lavshawr-eu jeq-aer ngae jawr-eu sheuq-aer lof-aer nuima hawr nae daef-eu, arlawr, daefzir muiqlar parlar daefjeq daefkawv aermawf pyeuf nga lawr. Arlawr, nar teumirnae, tiq, heu-aq mrshawr-eu jeq zaghaq-awr nae keuvle-eu yawshawr saflar nae nuima hawr-eu daefzir yabi lavshawr-eu mae. Arlawr, Yorhaq sanqbof deuvma 13-anr baenae khawf haw-ir nya. Lavshawr-eu jeq teu-aq, mrshawr-eu jeq zaghaq-awr nae jaqnan lar-eu jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae nga aernar, yawshawr saflar-euq baqdanae aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni gharduq, tiqnan sair tiqnan muiqlar ni gharduq, haeq teu tiqtiv sair tiqtiv legor dav ni gharduq haeq teu hmq pyeuf nga. Arlawr, nar teumirnae lavshawr-aer tov ya lar nga lawr. Arlawr, nar nyiq nar, aqmyanluf maqshir tiqzir yaerdawq hawr-eu yawshawr saflar nae yabi lavshawr-eu mae. Arlawr, aqmyanluf laer heugar tiqdawq-anr nya lawr, lavshawr-eu teu hmq nar de. Mrshawr-eu teu hmq nar, aqyawf tiqpov taef mr ngaq. Khoer-aq Yeqsur Kali mr-eu jan nae hageuf ngae tiqjawr aqdui mrshawr-eu jeq za shawq nga. Aerkhawf ni lavshawr-eu hmq nar, aqmyanluf maqshir tiqzir yaerdawq-anr hawr nae yawshawr saflar nae sheuqghae-eu gar yadaef caw, ya narhaq-eu daefcaw mrcaw-eu gar aermawf-eu nga. Arlawr nar, smr jeq tiqjeq nar, maqshir tiqzir tiqjawr sair tiqjawr Yeqsur Kali lof-aer durlar-awr, nuima taqnya lar-eu gar aermawf-eu mae. Lormav sanqbof deuvma 8, Pirlirpiv sanqbof deuvma 2 garkawv haw-aer nya. Arlawr nar teumirnae, maqshir tiqzir jeq, tiqjawr sair tiqjawr Yeqsur Kali lof-aer nuima nuidur durlar lovlar nuima khawf durlar ni haeq teu hmq gharduq nga. Aqdui bi lavshawr luf-eu heu. Arlawr nar teumirnae, nawr ngar siqnya ma, aqdui dzeurlaf ngae iqbaxzaq pyeuf ma. Iqbax lafkhoer daeflaf-eu ma. Nar aqjeq mir Kalizaq pyeuflar nar yamuiq yashawr lar, daefzir yawmuiq yamuiq lar la laer nar, nawr yamuiq lar-eu mirnae taef maqngeur, nawr yawmuiq jeq nawq-euq daefzir lafkhoer javluf-eu khoer, tiqnan sar tiqnan yabi paef dovlaf nga. Nawq-euq shaevdzeuf lafkhoer baenae anr-eu khoer, nawq nae mryaef saryaef taq-euq khoer yalav byov nga. Aqjox nga aernar, Yawshawr Saflar ghoe-awr Yeqsur Kali-anr bae yaghoe-eu nga. Arlawq, nar, Kalizaq-aq lavshawr-eu artiv maqdur ler-a. Saflar paw tsawrkhav khavlar-euq artiv tiq ghaq tiqtiv-anr jawr-eu mae. Arlawq, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 2 deuv-aq 22-anr nae 23 lafkhoer khawf paraer taq nga lawr. Nawr ngaq-euq saflar heu tiq ghaq tiqtiv-anr bae jawrluf nga. Kalizaq pyeuflar-euq myanlar-euq hawr nae, Kalizaq pyeuflar-euq maqmyanlar-euq gar nae maqtser mrnya nga heugar hmq. Aqjeq mirnae tov-aer nya nga. Iqnan haeqgar hawluf-eu Kalizaq maqngeur khawfni anr nar, Kalizaq pyeufluf khawf anr. Nawr boflaf nya ma lor. Nawr bofnya nar boflaf de. Iqnan nawr Kalizaq pyeuflar-eu armyav khof byanlar ma. Ngar armyav khof byan nga. Heugar jawrluf-eu 8 khof, 8, 10, 11, 12, 13, 14 khof aerghaq byanlar shaw nga. Ngar Kalizaq pyeufluf-eu. Nar teumirnae Kalizaq pyeufluf-eu ngaq-euq jaqnan pyeuflar-eu khawfni jawr. Nar yawqha saflar paw ghaq khaqluf khawf jawr. Nar ngaq-euq jaqnan pyeuflar-awr nae geufluf khawf jawr. Nar aerkhawfni aqyawf ha-eu daefzir aqyawf tiqtiv-anr taef-aer jawr. Khoer aqyawf tiqtiv-anr taef-aer jawr-eu khoer-aq, jeq paq nga. Tiqjawr-iq yaerbof-anr bae maqshar pov, tiqjawr uqduq tanqnymr maqle-eu tsawrhaq laer jawr mae lawr. Haeq teugar nae khawfni aer nya nga. Nar teumirnae geufmyanr laf-eu hawr-eu maqgeuf myanr laf-eu lawhmq nae maqaer nya nga. Saflar paw artiv teu hmq. Arlawq, nar teumirnae yawjeq majeq, yawjeq majeq tiqdawq-anr nga gar bae yawjeq majeq, yawshuif tiq ghaq khaqdzerzaq pyeuflar-awr nae, maqshir tiqzir khaqdzerzaq pyeufnya dzaeqlarni yalaedzae-eu mae. Arlawq, heu nar beuq yawshuif tiq ghaq-anr baenae daeqdzaq taq mya lawr. Yawshuif tiq ghaq teu oermr ba dzeur sawq ngeur nar, khaqdzerzaq pyeuflar sawq ngeur nar, tiqnan sair tiqnan aqjox-aer nae muiqnya paq nga, yawqjeq aqjox ya teq lar paq nga, aqjox ya le tsaf nga laer sharnoeq-awr, tiqtiv sair tiqtiv geufnya lar, tiqtiv sair tiqtiv aryaq teu jav tsaq nya lar, yawfzif nya lar gar aermawf-eu nga lawr. Nar teumirnae Kalizaq pyeufluf caer-euq aqdui nawq ngaq artiv jav nga. Aqjox ghae-awr nae Kalizaq pyeuflar-eu teu aqjox zifnya paq nga. Aqjox ghae-awr nae daeftsaq nya lar paq nga. Aqjox ghae-awr nae jawrtsaq nya lar, aqjox ghae-awr nae heujeq ya mrnya lar paq nga laer ghae lawhmq baenae aermawf geuf nga lawr. Teumirnae-euq nawq ngaq-euq lafkhoer baenae aer ma, mrshawr-eu hawr nae lavshawr-eu heu beugar de. Mrshawr-eu nar Yeqsur Kali nae tiqpov taef-aer mrluiv-euq gar nawr ngar hageuf ngae, bimr luiv bimr shawr ghaq sawq. Aerkhawfni lavshawr-eu hmq nar, nawq ngaq-euq tiqzir zir lawni, nawr mirtsaq khoertav armyanni daef khawf ha ngir, ngaq-euq ngar mirtsaq khoertav armyan keuv daef khawf ha ngir, yaerdawq-anr hawr-eu Yawshawr Saflar-anr ghoe-eu lafkhoer, tiqnan sair tiqnan Yeqsur-euq Kali-euq nuinoeq nuima, Yeqsur-euq saevdzeuf anrlarni gharduq aqdui-anr bae yabi lavshawr nga. Aqmeq. Ghovshaw taef-awr nar, nymrpav smr tiq hmq kakhof-eu jeq-aq Miqyaer-euq lafshawq. Kakhof-eu jeq teu Miqyaer-euq lafshawq pyeuf nga. Awqshoe ba ardanq baelar-eu gaq-eu mya lawr, mrsar baqdanae za-euq maqngeur-a laer kakhof-eu jeq-aq. Aqjeq mirnae nga nar, jan-anr baqdanae za-euq mae laer taq mae lawr. Kakhof-eu jeq-aq Miqyaer-euq lafshawq laer gar tiv. Miqyaer-aq povpov lavlav-aer maqghae-aer bif-eu jeq maqyurkhof-a. Miqyaer-aq povpov lavlav-aer maqghae-aer bifnaeq-eu jeq khoer maqyurkhof-a. Lormav sanqbof deuvma 11 deuvyaq 29 lafkhoer aer-eu ngar maqpar panma aerkhawf gar geur ma de. Miqyaer-aq aqyawf nae bif-eu lafshawq hawr-eu aqyawf nae kur-euq khoer-anr maqpov maqpar lar-a laer aertaq nga lawr. Nar teumirnae nawr ngar Miqyaer, or Miqyaer-aq heulof mae laer yurkhof jeq mae laer maqsiq lawr. Teulof-aer javlar nya mya lawr lawr nar, mawrhaw mawrhaw taef-awr teulof ngaeq gar khawf. Nar teumirnae aerkhawfni yaerbof tsanr aer-eu Miqyaer-aq maqpov maqpar lar-a jeq. Nyiq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafshawq mae. Iqbax mr-euq arpoeq-aq, aqjeq za-eu la laer aernar, shir-euq jeq za-eu mae. Aerkhawf Miqyaer bifnaeq laf-eu lafshawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-euq mae. Aerlawq, Lormav sanqbof deuvma 6 deuvyaq 23 lafkhoer-eu. Nar teumirnae iqbax-eu, iqbax mr-euq nar aqjeq za-eu la laer narhaq-eu nar, shir-eu jeq za nga. Shir-eu jeq za-eu mirnae dzeurlaf ngae Miqyaer-euq tsawrjeuq, Miqyaer-euq tsawrjeuq aqyawf ha shir-eu jeq aer nga, shiq yadov le nga ngeur mae. Shiq yadov le-eu khoer aqgeu jeq nae bidov nga aernar, Yeqsur Kali maqoe ngae, jeqzaq-eu shiq geuf nga yawqha. Jeqzaq-eu shiq khoer maqshi shawr nya nga, maqshi byov nya nga, aerkhawf ni daeqkaq yaf nya nga. Arlawq, aqdui noeqtaq nya, saqpar saeqghawv khoer hmq, arlawq nar shawr duidui lawq-eu lawkaq lafkhoer bae saqpar tiq hmq jav khoer. Nar teumirnae yawshawr lawq hawr-eu shawr duidui lawq saqpar tiq hmq jav laf. Khoer-euq lafkhoer bae nae tiqkhof tiqpov pirma yawhuiq ghaq maqngeur nar maqle-anr nya-a. Khoergawr hmq-anr bae nae iqbax bi sharpyaeq ler-eu gharduq laer lawr. Nar teumirnae aerkhawf haeqgar bae nae tiqdawq aer-eu, iqbax mr-euq arpoeq-aq aqjeq ya lar nar yashir-euq mae. Nar aerkhawf ni Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafshawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur lafkhoer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu khoer aqjeq nga aernar, Yeqsur Kali bifnaeq laf nga, Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf nga. Aqjeq gharduq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-eu gharduq, aqsur-aq, nawr ngar kharjan-eu tsawrhaq deuq, arlawq nar teumirnae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafshawq-aq, jan-eu nar, nawr ngar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za nga. Aqmeq. Dzeurlaf ngae nar, tov lof-aer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq maqza nya nga jeq yaf armyav mawr shaef shaef-aer, Miqyaer-anr bae nae iqbax sharpyaeq ler-awr khawf ni daeqkaq nya-eu taef nga. Iqbax khoer-anr bae nae, aerkhawf iqnan nawr ngar guiqlanq yawdzanr-euq zir-anr bae nae daefluf nga. Khoer-aq, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr nawq-eu ngaq-euq gharduq, arlawq, Miqyaer bifnaeq laf-euq mirnae, arlawq, smr, kakhof-eu jeq maqbyov-ir-a. Arlawq, Yorhaq sanqbof deuvma 6 deuvyaq 39 lafkhoer de, ngaq-anr khoer, ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq nuima tsaq-eu jeq-aq, aqyawf nae ngaq-anr khar bifnaeq laf-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya byov-ir-eu uqtaf, arsaq saqngae nan yawqghaq navluf-anr bi ghofdaef lar-eu khoer mae. Yeqsur Kali aernya aqyawf-anr bae nae khaerghae lef-eu teughaq tiq ghaq-iq aqyawf-euq nuima-aq jeq, aqyawf bae nae khaerghae lef-eu nuima-aq, arlawq, ภาษาไทย nar jov-aer nga, ใจของคนที่สั่งเรามา laer mawf-eu nga lawr. Aqyawf bae nae khaerghae lef-eu khoerghaq-euq nuima nar Miqyaer-euq nuima laer mawf-eu nga. Aqyawf bae khar biftaq tiq ghaq-iq maqya byov-ir ni laer, arsaq saqngae nan yawqghaq navluf ya ghofdaef larni gharduq, heu aqyawf-euq nuima pyeuf mae. Teumirnae, heu hmq-anr nae mawrlar nya nga. Yeqsur Kali yawqghaq navluf-anr bae nae kakhof-eu jeq gharduq javlof luf nga laer mae. Nar, nawr ngar jan ngeur nar, haeq hmq zanya nga laer zanya mae le laer mawf geuf nga lawr. Nar oe, kakhof-eu jeq-aq, Kali-euq lafkhoer hageuf-awr nae yahaw pir yahaw lanr-eu mae. Arlawq, iqbax mr-euq mirnae maqsmq ir nya-eu khawf, maqpar jan-eu ma laer aer-eu maqawq maqmyaq-eu khawf, aernya-eu mae. Teumirnae kakhof-eu jeq za-eu nya, maqza-eu-aq, arlawq, nuijan-eu mirnae taefmae. Arlawq nar teumirnae nawr ngar kakhof-eu jeq zanya jan-eu mirnae taefmae. Ngaq, heulof-aer aer dzeur laf-eu khawf, maqyanr-aer maqgeuf nya-a, yazanr-eu mae. Arlawq, tiqghaq nav heudawq-anr baenae nyaeftaeq taq-awr aernuir gha-eu lafkhoer khawf jav. Nar aernuir gha-eu lafkhoer paqmar dir aer mar mar-eu jeq khawfni pyeufnya khoer yawdaef jeq. Awr, mar-iq, mrsar baqdanae ya maqngeur mar-iq, jan baqdanae ya maqngeur mar-iq, aermawf geuf nar beu, jan-eu mirnae saqwaq-anr bae yale dav-eu mirnae laer mawf geuf nga lawr. Aqjox daefmawf nya-aer daef khawf ngar mar-iq laer teu-anr baenae ghoflar mae lawr. Myavmyaq teudawq bae ghofler-a. Taqngae awqshoe aqduimaf mrshawr-eu hawr-eu lavshawr-eu garkawv jav yaf ma. Mrshawr hmq-aq, nawr ngar jan nar zaq mae. Aerkhawf ni lavshawr-eu hmq loq-anr siqlawr dir ha. Teu hmq-aq yawqghaq navluf mae de. Aqgeu tiv-anr jawrluf-eu maqkaq loq mae laer gar lawr hmq. Aqjeq mirnae, mirtsaq heusiq-anr baenae murjur jurlar-eu jeq jav, aqdui maerjuir juir ler-eu jeq jav-eu gar nae-aq. Arlawq nar teumirnae, ngar-euq sheuqba maeqtsoeq tseuv lawf-aer ngae, maeqtsoeq tseuv lawf nar beu, maeqtsoeq tsiqsheuq-eu jeq laer jav jav nga lawr. Nar ngar yawmuiq paq-aer dawv-anr taq maqde, tiq hmq tir hmq maqbi ngeuq larni lawr. Tiq hmq tir hmq maqbi ngeuq larni dawv-anr taq nar, laer gheu dov nya laer-aq, ngar tiq hmq baenae dawv-anr laer gheu nya laer-aq, iq tiq hmq nae laer gheu ngeuq taq le. Nar teumirnae, heu-aq yawqjawr navluf javluf-eu nga lawr. Nar aerkhawf ni aqgeu ngae maqkaq-aer ma nawr ngar dzawgeuf nya paq-aer ghae jeq jav lar. Nar teumirnae, khoer hmq bae gheu ngeuq lar le. Nar gheu ngeuq lar-eu khoer-aq, gheu ngeuq nyani gharduq laer jav-eu mirnae lawr, laer gheu ngeuq lar nga khoer, laer javluf mirnae lawr, laer gheu ngeuq lar-eu. Nar, aer-awq heugar hmq khawf ni maqjav lawnmr laer maqngeuq lar nya keuv ngeur mae-aq. Teu hmq laer jav mirnae laer gheu ngeuq lar nya nga. Teumirnae, laer gheu dov hmq-aq, mirtsaq heusiq-anr baenae javluf-eu murjur jurlar luf-eu jeq. Nawq ngaq-euq lafkhoer maerjuir juir-eu jeq jav nga nar. Nar aqgeu ngae maqkaq-a, aer ma, nawq-euq ngaq-euq maerjuir teu hmq, murjur jur-eu teu hmq baenae ngeuqler-eu ngeur nar, murjur jurluf lo hmq-aq pyaeq mae-aq nawq nae aer-eu. Maqpyaeq-a teu hmq-aq yawqjawr navluf javluf-eu jeq pyeuf mir-aer, daeq ja haw, mirtsaq heusiq-anr bae javluf-eu geufmawf-eu jeq jav kawv nar, nawr ngar maerjuir juir nae aer ma, teu hmq bae zani gharduq tiqdeuq-aq nar, zardaq khoftaq mrbanq-eu mirnae, kawq lafkhoer jawr-eu jav ganq nga lawr, smr khoeq khoeq mirnae, khoeq-eu saef-eu lavcawv luf-eu mirnae, nar teumirnae, aqgeu ngae maqkaq ngeuqler shawq ngeur nar, aqdui maerjuir lo hmq, maerjuir juirluf-eu teu hmq le maqpyaeq-eu ngeur nar, heu hmq-aq maqpyaeq-eu yawduq baw mae. Nar teumirnae ngar tiq hmq laer par dzawgeuf nar, saqdaq-anr baenae dzawgeuf nya. Saqdaq-anr baenae jawrduq bif ma laer nar nawq-eu laer ngof le gar dur nga lawr. Aerkhawf jawrduq maqbif aernar laer dawrluf-eu jeq dur nga le. Aqgeu ngae maqkaq nawq-eu saqdaq teu hmq-aq yawqjawr navluf laer gheu ngof taq-awr jawrluf nga. Nawq-eu ngaq-eu saqdaq-anr bae aryamq bif-eu, aryamq bif-eu, aryamq hawr nae aryamq bif luf-eu teu javlar-eu ngeur nar, laer ngof le nga. Ngof le shaw ngeur nar nawq-anr bae gheu paf lar-eu yawduq baw nga. Aerkhawf ni saqdaq-anr bae jawrduq maqbif-eu ngeur nar, maqgheu paf lar nya. Teumirnae aqbar mawrlar maqsiq-a lawr. Maqgheu paf lar nya. Aerkhawf jawrduq bif-eu ngeur nar, gheu paf lar nya. Gheu paf lar nya, gheudov dzae nya. Nawq ngaq daefzir-anr bae nae hawtsaq-aer ma. Arlawr, kakhof-eu jeq-aq, Kali-euq lafkhoer hageuf-awr nae yawqha, hageuf-awr nae yahaw pir-eu, kawr aqjeq keuv nga-eu kawr ha, baqsar pyeuf ma ja jar jar nya-eu, murjur hawr maerjuir, aqngaq, heulof-aer aer dzeur yaf-eu khawfni aer ma-awq sheuq gar hmq baenae ja law hawr nga. Heulof-aer aer dzeur yaf-awq ni maqyanr nar, maqyanr nar maqgeuf nya-a lawr, yayanr-eu mae lawr. Aqnyir pov-aq, gar jeq aer nga. Yawqnan navluf yawshawr saflar nae bi lavshawr-eu tsaq mae. Aqmeq aqmeq. Kakhof-eu jeq smq nya-eu laqlaq. Kakhof-eu jeq smq nya-eu laqlaq. Ngar heugar gui-awr nae laeqhmq luf ngae, teumyanni guilaf gar nae kakhof-eu jeq maqsmq nya laer guilaf gar nae, yaerbof khoertsanr bae tiqpov haw ma. Tiqkawv lof-aer bi haw mawf nya. Heqbyaer sanqbof bae nae anr-aq, Heqbyaer sanqbof deuvma Heqbyaer sanqbof deuvma 6-anr bae nae, deuvyaq 4-anr nae 6-anr bae bi haw nya. Aqjeq aer nga aernar, aqjeq mirnae aernar, yawshaef-anr mawrhaw-awr nae, mq-euq khoertav lafsawq-anr myeufhaw uqtaf, aqcawq lof-aer yawshawr saflar za-awr nae, aqkar keuvle-eu zif-eu baoq hawr-eu Miqyaer-euq dawq arnavni muiq-eu nya laer myeuf haw-euq tsawrhaq deuq coq-ir-euq nar, lavshuif-eu laer maqpar noeqpov noeqpar nya-aer, noeqtmq khar maqpar za-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf yawqha-euq gharduq Miqyaer-euq zaqyo-anr bae lafyaq-anr bae nae, lafyaq-eu khoertav partaf taeqpov-awr, aqcawq-euq maeqshi daq ga paq-aer janrnaeq-euq gar dur-eu mae. Aqmeq. Ngar kawr yaerbof guihaw ma. Aerkhawf heu tsanr bae nae nymrcif yawhaw mawr ngae, or, tuvlof-aer tsawrhaq khawfni parjawr-ir nya siq-a le laer noeqlar nya nga bae. Yaerbof heu tsanr bae nae aer-eu de, kakhof-eu jeq smq nya maerlaf laer heudawq-anr bae nae hawlar ngae tiqjawr, haeqgar bae nae arcuiv ya haw ka-iq nga. Aqyawf tiq hmq bae nae jawrluf mae le. Heqbyaer sanqbof deuvma 6 deuvyaq 4-anr nae 6 lafkhoer awqshoe dir-anr nae gui gar, heu lafkhoer aertaq-euq pyeuflar ni-aq, pyeuflar ni-aq de. Tiq, yawshawr saflar gar mr-awr nae yawshaef-anr bae mawr haw-euq laer nga lawr. Yawshawr saflar gar mr-awr nae yawshaef-anr mawr haw-euq ngae tiqjawr Miqyaer-euq yawmuiq jeq mawr haw-awr, yawshawr saflar nae sheuqghae-euq gar cantae haw, nawr ngar Miqyaer nae cawcaw taf haw-euq gar aermawf geuf nga. Nyiq, mq-eu khoertav-euq lafsawq-anr bae myeuf haw-euq, mq-eu khoertav lafsawq-anr bae myeuf haw-euq aer ngae tiqjawr daefpov daefpar-euq gar aermawf nga. Yeqsur Kali hageuf-awr aqyawf daefzir parlar nga. Parlar nga. Nar, smr jeq tiqjeq, yawshawr saflar za-euq lafjeq mawr geuf nar, aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu ngeur nar, yawshawr saflar nawq ngaq naeq-aer jawrle shawq nga. Arlawq, aqdui-anr bae sheuqghae, aqdui-anr bae maeqnaeq laf, aqdui-anr bae nae toeqmaeq naeqlaf, aernoeq naeqlaf-eu ghaq pyeufle shawq nga. Paqmar dir hageuf ngeur nar, heudawq bae nae jeq laer zmq nga nar, yawshawr saflar za-euq tsawrhaq laer zmq nga. Awqshoe yaerbof lafkhoer bae nae anr taef mae de. Oe, Miqyaer-euq dawq myeuf haw-awr nae daefzir parlar-euq, awqshoe mr nae arcuiv tafle mya lawr, arlawq, myeuf haw-awr nae daefzir parlar-euq, Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr siqnya, Miqyaer-euq tsaqdawr jeq-anr siqnya-awr daefzir daefpov daefpar-euq, nar hawr nae aqkar keuvle-euq zir-euq baoq-anr siqnya-eu, aqkar keuvle-eu zir aqjox ghae-aq siqnya. Heudawq tiqdawq bae ba ir maqsiq. Heunavni yapuq yamawr-euq tiq ghaq, heunavni de yapuq yamawr haw-euq tiq ghaq, guiqlanq dawq-anr bae maqpar jan ma laer aer-euq nar, aqyawf-euq gharduq-aq, noeqpov noeqpar-eu aryamq maqpar jav mae. Nawq nae aer-euq jawr taef-a laq? Aqdir aqmar teunavni yapuq haw, aqdir aqmar teunavni yamyeuf haw, aqdir aqmar teunavni yasiq nya haw, yaza haw-euq tsawrhaq teu maqpar jan ma laer aer-eu tsawrhaq jawr jeq mae laq? Awqshoe ngaq-anr bae sharnoeq lar nya lawr. Jawr paqler lawr lawr. Maqpar jawr-a. Maqjan laer maqpar jawr-a. Iqnan aqdui, aqjeq mirnae ngar awqshoe tov lof noeq lar nga aernar, dzeurlaf ngae, teunavni maeq nya-eu saqlaq geuf haw-eu kawq-awr bae jawr khoerdeuq lawr nar laer noeq lar nya nga bae. Nawr khawf tov lof noeqluf ngeur nya. Nar nymq-mr jaqnyawq dawrnyawq lafkhoer daefluf teudeuq lawr nar laer noeq lar nya. Teu aqjeq mir pyeuflar ngaq nar teu laer noeq lar nya. Nawq nae aer aqjeq mirnae tov pyeuflar nga. Ngar awqshoe keuvni noeqluf nya siq. Nar khawf nymr guiqlanq ma Miqyaer bae. Aqyawf heudeuq-anr bae mifhaw dzeur mae. Miqyaer-euq saflar-euq khawfni ya dzeur mae. Yawshawr saflar khawf ya dzeur, Miqyaer-euq dawq-anr khawf mifhaw dzeur, aqkar keuvle-eu jeq-anr khawfni arnavni muiq-a laer khawf siqnya dzeur. Aerkhawf aqjeq mir aqyawf daefzir nymr heulof ghae luf-a. lavshawr-eu khoer hmq baenae ghof-ir ma. Jeq mirnae tov pyeuf-ir nga aernar, nawq-eu ngaq-euq nuinoeq nuima taer geuf geuf-aer daef-eu mirnae, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu mirnae tov pyeuf-ir taq nga. Aerkhawf nawr aqyawf narhaq-ir sher. Yeqsur Kali kakhof-eu jeq khoer iqbax gharduq kamq shir le maeqlaf laer aqyawf bae narhaq ngae, aqyawf aerkhof nya ngeur mae. Nar teumirnae nawq ngaq daefzir tsawrhaq khoerghaq maqjanr maqpar janr laer tov lof pyeuf shawr ngeur nar, khoerghaq gharduq nawr sharnoeq-awq nga. Aqjeq mirnae, jan-eu jeq-eu baqda mirnae taef-aer kakhof-eu jeq zanya mae taq. Aqyawf maqpar jan ma. Or, laer lawr. Aqyawf khoernavni yawshawr saflar nae gar mr gar cantae haw, mq khoertav-euq lafsawq khawf ya haw, miq haw, yawshawr saflar khawf jawrle haw, Miqyaer-euq dawq khawfni miq haw, daefzir parlar shaw, kar keuvle jeq-awr siqnya shaw-euq tsawrhaq khoerghaq khoernavni maqjan laer aernya-eu ngeur nar, aqdui tsawrhaq tiqghaq-anr bae noeqdov lar mya. Lucifer-eu bae. Teughaq gharduq nawr aqyawf gharduq noeqpov noeqpar yaq maqpar jav shawr. Aqdui siqnya luf iqnan nar naef sanqpaq ghaq. Teumirnae aqyawf, Miqyaer-euq yawhuiq, Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer-euq yawdzaq jeq arnavni mawr-aq aqyawf. Miqyaer dawqpae taeqni ternavni jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr bae puiq shawr. Khoerghaq lof-aer maqpar beugar-ir nga laer aermawf geuf nga lawr. Teumirnae nawq ngaq-eu jeq kakhof-eu jeq ta, Miqyaer maqyur khof-aq. Jan ngeur nar kakhof-eu jeq za. Aqmeq. Maqma nar, khoerjeq heujeq-euq baqdanae kakhof-eu jeq smq nya-eu lavlaq. Khoerjeq lawr, khoerjeq baqdanae ya maerlaf, khoerjeq baqdanae kakhof-eu jeq ya, khoerjeq baqdanae kakhof-eu jeq smq maerlaf, khoerjeq baqdanae kakhof-eu jeq khoer byov-ir maerlaf. Tiq, kakhof-eu jeq bismq-ir nya-eu iqbax aqgeu jeq jav la? Mr-euq iqbax lavlaq, maqngeur nar maqmr-euq iqbax lavlaq? Aqgeu jeq-aq, narhaq jeq pyeuf nga de. Nyiq, iqbax armyav pov mr-awr nae iqbax smq-eu la? Iqbax smq la? Aqjeq ardanq bae ngae pov laq? Maqngeur nar 39 pov tiqpov-anr laq? Khoerjeq heujeq iqbax hmq ngar khoer hmq armyav pov ma mr haw-eu, hmq nawr ardanq bae pov mr haw-eu siq, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr bae nae siqbuir lanma bi ir mae. Hawr ngar ba noeq haw ma. Or, ardanq bae ngae-aq, uqduq tanqnymr le ngae nan-aq laer ya aer nga, uqduq tanqnymr le ngae nan-aq, or, ngar nawr-aq, mqtav mirkhanq yajawr ler ma laer lawr, nuikhanr tiqshir aerdov nya. Aerkhawf ni tiqjeq iqbax mr laeq ir-euq ngeur nar, ngar nawr-aq, Miqyaer nae yarkhaq dar gar yadaq mir-a, siqbuir lanma ya ir mir-a. Aer teu, maqsiq nawr ghae haw maqsiq-aer ghawq ngar ghae haw ma. Jeq mirnae nga nar Miqyaer iqbax bae maqza ler-a laer teu hmq nya gaq taq mirnae, Miqyaer iqbax maqza ler-a, iqbax-anr byae-a. Aerkhawf ni nawq ngaq-anr gaqluf-eu mirnae, arlawr, mrshawr-eu jeq khoer bifnaeq laf shawr nga de, arlawr. Nar, kakhof-eu jeq za-awr smq-eu garkawv narhaq-eu deuq smr dawq, narhaq-eu smr dawq ya nga. Za-awr nae smq-eu garkawv smr dawq. Tiq, kakhof-eu jeq za-euq nar-aq, smq-eu maqbaw-ar lavlaq? Heu tiqdawq le, za-euq nar smq-eu maqbaw laq? Nyiq, kakhof-eu jeq za-euq khoer, kakhof-eu jeq za-euq khawf smq nya-awr, smq-eu khawf par za nya-awr, par za-euq khawf par smq, par smq khawf par za, par za-euq khawf par smq, smq khawf ya, smq khawf maq, tov lof ghae-ar laq? Smr jeq tiqjeq, heugar aerlaf-eu tiq hmq-ir maqtsaq. Smr jeq de, tiq nyiq smr. Yawbae nyiq hmq tiqpav tsaq khawfni smr hmq tiq hmq tsaq jeq-eu mae. Aqjeq nga nar, heugar aerlaf-eu tiq hmq-ir maqtsaq. Teu hmq tsaq jeq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-awr kakhof-eu jeq za-euq uqtaf, jan-euq lafkhoer daefnar, kakhof-eu jeq smq-eu gar maqya guv-ar. Maqjan-euq tiqjeq taef-aer kakhof-eu jeq bismq-ir nya-eu mae. smq, za smq, za smq, za smq, za. Maqngeur-a, arlawr maqngeur-a. Arsaq saq-eu jeq nar, kakhof-eu jeq za-awr nae maqsmq ir nya-a laer yawduq baw-eu aerlawr, heu kov-eu jeq jav nga de. Yawqhar yawqha maqngeur-eu Kali-anr dawqpae taq-euq, awqshoe aer-eu lof-aer, nawr ngar yawdaef daef-eu yawqhar yawqha dawqpae taq-awr daef-eu ngeur nar, awqshoe aer-eu lof-aer, tiqnan nawr kuv-anr yajawr paq lawq. Tiqnan nawr irkanr maqjav paq lawq. Tiqnan khoer aqjeq mirnae maqjav nga nar, nawr ngar yawdaef daef-eu mirnae lawr. Aqjox daef-eu yawqhar yawqha dawqpae taq-awr daef-eu mirnae, khar noeq khar lov khar ma lar-eu lof-aer daef-eu mirnae. Nyiq, aqcawq bimawr-awr binoeq poeqni daef-awr mr-eu maqngeur-a aerlawq. Aqdir aqmar kakhof jeq za-euq tsawrhaq-aq aerlawq, guiqlanq gar mrluf-eu teu, aqcawq ghawqmyani นับถือ, aqcawq ghawqmyani hawmawr luf, cawq ghawqmya ghawqmyani hawluf mirnae, yawmuiq jeq mr bi haw sher laer maqngeur. Naqsmr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr bae dawqpae taq-awr yawdaef daef-eu. Aqjox Miqyaer-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef-eu. Nawr ngar kharmr kharshar-eu jeq Miqyaer-anr dawqpae taq-eu. Nar, iqbax maqmr-aer Miqyaer-anr nuima tsaq-eu jeq mr-eu. Iqbax maqmr-aer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu. Iqbax laer aer ngae ngar ghawqmya pov-aer mya, iqbax nar aqjeq-a, nuinoeq ngaeq-eu jeq, mr-eu shar-eu jeq. Nawr ngaq-euq nuinoeq maqmuiq jeq noeq, nawr ngaq-euq maqmuiq jeq ngaeq, nawr ngar maqmuiq jeq mr-eu shar-eu heu, Miqyaer nuima cawv, Miqyaer nuima narni mr-eu jeq dawqtawvluf iqbax pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer nuima maqya cawvni gharduq noeq-eu, Miqyaer nuima maqya cawv gharduq ngaeq-eu, Miqyaer nuima maqya cawv gharduq mr shar-eu teu nga, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae. Ngaq, nuinoeq beugar-eu khawf nuigaq anr-awr yawzeu baw-awr, nawr ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu paertsanr tiqtsanr bae jawr ngae, tiqghaq taef maqjawr-a. Armyavni jawr nga tsawrhaq laer hawsher. Teumirnae nuinoeq beugar khawf nae nuima, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, nuigaq anr-eu lafkhoer, yawzeu tiq tirghaq baw lafkhoer daef. Kov arsaq jeq nar, daefpov daefpar-eu nar kakhof-eu jeq zaghaq-euq mae. Aqmeq. Daefpov daefpar-eu nar kakhof-eu jeq zaghaq mae. Daefpov daefpar-eu ngae tiqjawr, nawr ngar kakhof-eu jeq za-euq lafkhoer, nawq-anr nae bimr shawr-eu taef maqghaq bi lavshawr lawq. Nar teumirnae nawr ngaq-eu daefzir tiqpov taef Yeqsur Kali-anr hageuf ma de laer aer taef maqjir nga ma-iq, aerlawq, sheuq yawjeq majeq tiqdawq aer-eu lof-aer, Kalizaq pyeuflar-eu ngeur nar, maqngeur nar, yawjeq majeq dawq sheuq khaqdzerzaq garkawv maqngeur nar, nawr ngar mrluf mrjeq sarkawv lmq aer-awr, mr baebae ler ngae aqjox ghae-a. Maqmr sheu nya-a. Maqmr sheu nya-a. Nar aqjox-aer janr nar, aqjox ghae nae mr sheu nya lar nar, nar tiqnan sair tiqnan mr mr ghae nae mr sheu nya lar, tiqnan huiq nar pyeufler, tiqnan jarkawq-anr pyeuflar laer tov lof pyeuflar mae lawq. Tov lof yaghae nga. Nawq ngaq-euq saflar jir ni, nawq ngaq-euq daefzir jir ni. Aqmeq. Or, Kalizaq pyeuflar sawr ma kakhof jeq aqjeq maqnga. Teulof taef maqgeuf. Aqdui Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima shaevdzeuf jir ni anqlar ni gharduq, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar hawr-eu yaerdawq-anr lafkhoer dawqpae taq-awr nae yawdaef daef gar aqdui heu nawq ngaq-euq daefzir yabi pyeuflar nga. Aqmeq. Ok, mar nymrcif lawr guiqlanq huiqma nymrcif deuvma 7 mrshawr-eu hawr-eu lavshawr garkawv tafler-awr nae heumya nar jir maqde lawr, har nar jawr bae nar, har nar jawr wantir aqjeq lawr le. Wantir jir ni-euq ngaer byov lar jir mya de lawr. Har nar jawr bae nar wantir, har nar jawr bae nae maqjav nga lawr. Mir-aer uqshoe ba ardanq baelar ngae, aqcuiv nae ngaeqdov shaw lawq mya har nar jawr jir ni laer lawr. Har nar jawr jir maqjav nga. Aqjeq mirnae nga nar har nar jawr nar yaerbof dzawr jeq jav nga de lawr. Aqshoe-aer lof-aer yaerbof dzawr-eu lawr. Dzawr jav ma yaerdawq khawqnymr bae ircuf maqdanq-a de lawr. Ok. Aqmar dir Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq deuq aqkar jawrdeuq-aq kakhof-eu jeq maqsmq ir nya-a. Aqmeq. Arlawq, aqdir aqmar hageuf tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq maqsmq ir nya arlawq. Mar-aer nymrcif heulof-aer aer ma mar-iq arlawq, hawjeq ircuf danqlar mir byav byav lar gar guiqlanq shar caw ma nymrcif arlawq. Nar, aqsurghaq teudeuq-anr bae cawba mawf nya arlawq nar, yawqha le-awr nae maqbif ler nya nya, yawcuiv mirnae laer bif ler jir yawshaq mya nar khawf, yaerdeuq khawf nymr bae yur uiq lef nya mae laer tov lof-aer ma lawr arlawq. Ghawqmya ghaq yur uiq lef naeq taq-euq nga nar, le le-aer yabif naeq ler nga nar teumirnae-euq aqdui ha tiq ghaq tirghaq gaq jir jawr tsawrhaq bae cawba kar-eu arlawq nar, ur taq-iq mirkhanq khav ngaq nae-aer yawduirma-aer muiq nga nar jeq mirnae nga nar, ur yawduirma-aer cawba nga lawr tiq ghaq tirghaq nar teumirnae taq-iq tsawrhaq nar-aq, yawduirma-aer cawba luf nar nar, ur Miqyaer guiqlanq bif taef-a arlawq. Cawba luf-eu deuq-anr jir ni de arlawq nar, guiqlanq shar caw luf-eu deuq-anr jir Miqyaer guiqlanq bif taef-a nar, heulof-aer yapuq yamawr-eu gardzaq garkawv yapuq yamawr-eu deuq-anr khawfni Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aerma nuisar of-eu jeq hawr nae daefzir-anr baenae ngaeqghae danteq naeq taef-a laer dov jan mya arlawq. Nar nymr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma arlawq, saqsaq ir ma de arlawq. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf nae guiqlanq shar kar-eu nawr jir shar caw arlawq. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiq ma. Ngaq ha-eu daefzir muiqlar parlar ni gharduq nawr ghawqshaq gaq naeqlaf-awr, nawq nae yawduirma-aer muiq-eu lafshawq bifnaeq laf-eu Miqyaer guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer-aer ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma aryamq guiqlanq huiq ma de. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer-or, mrshawr-eu hawr-eu lafshawr-eu garkawv tafler-awr nae, ngaq ha-euq daefzir, ngaq ha-euq saflar nawq nae mrshawr naeqlaf-eu guiqlanq huiq ma. Aerkhawf ni Miqyaer-aer ngaq ha-euq nuima hawr ngaq ha-euq daefjeq daefkawv daefzir heu lavshawr-eu loq mya siq. Teumirnae Miqyaer-aer ngaq ha nawq-euq yawshawr saflar-anr ghoe-eu lafkhoer daefnya lar. Nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr bae ngaq ha hawq-awr nae narhaq lar. Yawdaef daefnya, Yeqsur Kali tiqnan sar-aer tiqnan, Yeqsur Kali lof-aer nuima taqtsaq nya lar, nuinoeq nuidur hawr-eu shaevdzeuf khawfni durlarni cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer aqyawf ghaq yawdaef jir nawr cawba naeq siq-awr ngaq ha noeqkeuv mir-a. Ngaq ha aerkeuv nar, shiqshaq pawnae haw-anr lef-euq ngeur nar, yawshaq-anr bae teuflaf gar nya. Aqda Miqyaer-or, nawr iqbax pyaeqnaeq laf. Ngaq ha mrluf sharluf-eu iqbax heu, Miqyaer-or, nawq-anr bae maqsiq nya-eu tsawrhaq, nawq-anr siqnya-eu tsawrhaq khawf muiq-a. Ngaq ha iqbax tiqjeq nav-anr bae nae mrlaeq-euq jav-eu jeq-anr nawr iqbax pyaeqnaeq laf. Ngaq ha-euq gharduq nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Aqda Miqyaer-or, hae nawq-eu tsawrhaq deuq marjaeq aqgeu kar aqgeu tsanq-anr bae jawrluf lawr hawr khawfni, Miqyaer-or, nawq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq bikeuv ir lawr. Nawq-eu yawshaef khanqsaer haeq gawr bimawr ir lawr Miqyaer. Miqyaer-or, hae ngaq ha gardzaq garkawv heu-aq dawqtawvluf ngaq ha gharduq nawr daqcoer mae laer siqnya-eu mirnae, ngaq ha-anr bae nae Miqyaer-or, hae yaqkeuv yamawr le lawr hawr khawf cawba naeqluf mae. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha hae garkawv heu dzeur ir ngae tiqjawr nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni, muiq-eu sarkir dovlarni gharduq mae laer khawf ngaq ha jan mir-a. Aqda Miqyaer-or, hae danrtav jawrluf mirbyav byav muiq lafkhoer jawrluf ircuf danqpymq-eu lafkhoer hae heu nyiq jeq luf ngaq ha-euq myawq, ngaq ha-euq keuka dawqtawvluf, ngaq ha-euq nuima khawf mirbyav byav luf-aer byav ka, ircuf danqlar luf lof-aer ngaq ha danqpymq dov byov jir keuvlar-eu mir-a. Ngaq nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Nawq-eu nuisar of-eu jeq bifnaeq laf Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha haeq gar jaqnan jawrluf-anr nae noeqkeuv taef khawfni yawshaq byaf byaf lar. Nawq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq bikeuv ir lawr. Aqyawf ha-euq gharduq nawr nuima lavsav taq naeq siq. Hawr nae tiqghaq nav heudeuq baqda barnae lavtanq lavnar lar-eu jeq jav ngeur nar khawf, Miqyaer-or, nawr ardzaeq maqya janrni nawr cawba naeq siq lawr de. Aqda Miqyaer-or, hae nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Nymrcif nya lafkhoer ngaq haeq gar jawrluf aqyuif aqnyir tiqghaq nav jawrmuiq jawrshar maqdov ngeur nar khawfni nawq nae oe-eu jawrmuiq jawrshar dov-eu jeq mawrdo ghaq siqsaq muiqni nawr cawba naeq siq lawr. aqmyanluf nawq-euq yawshawr saflar-anr ghoe-awr, nawq-euq yaerdawq-anr bae narhaq-awr, tiqnan saer tiqnan nawq-euq zaqyo-euq shaevdzeuf anrlar nyani cawba naeq siq lawr. Guiqlanq huiqma nymrcif aqyawf ghaq aqyawf khoertav nawq guiqlanq yawdzanr parbi keuv naeq siq laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok. Khar noeqkeuv ngae, yawshaq byaf laer lar nar, khar noeqkeuv ngae, hu laer muiq nar maqpar aer nya mir-a awr nar teumirnae, or laer muiq nar maqpar aer nya mir-a. Aqdui teuhmq nae mawrlar mir-a lawr, tiq nuikhof-aq, tsawrmawq tsawrkhav deuq khawfni aerlar luf-eu gar nae-aq, ur, teumyanni daeflaf maqmawr ghaq siq laer lawr. Ngeur mae le nawr, Facebook bae yurdav taq, ur, TikTok lafmur mawr, YouTube mawr, yawkar navluf mawrluf-eu aerma, danrtav hawngae-aq aerma, mirbyav byav ka taq khoer-aq, ircuf yoerluf-eu lawr, garmanr kaq gar nae dae taq mirnae ircuf cawq taef yoer ka luf-aer, yawcar khawf yawcar laer lawr, heugawr nae haw nar de, aerkhawfni ur laer muiq nar maqpar aer nya mir-a. Aqyawf aqdir aqma sharnoeq keuvle nar, nar ircuf danqlar gar jir ni-eu, ur, yawjuq juq lar nya ngaeqkeuv nar, nar ghaqler maqmar-iq aqdui ha guiqlanq shar caw-eu maqya byaer nga de. Aerlawr tiqkawv lof-aer aqmyanluf guiqlanq shar caw naeq kar-eu, arlawr tiqjeq maqjanr naeq nya khawf nar, gar hawluf-eu tiqghaq nar heu baqdanae yadaq luf ngeur nar khawf aerma, aqdui aqjeq pyeuflar lawr hawr khawf, aqkar aqjox lawr hawr khawf, noeqtmq-eu jeq jav-eu mirnae laer nya nga lawr. Nawr ngaq-euq gharduq noeqtmq jeq jav ma. Jeq nga nar, Yeqsur Kali aqdui gharduq yawjawr navluf yawmuiq jeq laeqhmq taq mae laer aqdui hmq jan ma. Arlawr, teumirnae aqdui aqkar laer aer-eu dawqcar-eu bym narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma lawr. Yawqha navluf uqcif yawmuiq de aerlawr. Ok, ok. Mae. Ghawq-ir ma mar yawqha navluf-anr baenae uqcif yawmuiq de aerlawr, Miqyaer bosav luf.